السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، sadhâjâ undangan, terutama para wali santri, baik santri atau santriwati, sè hadir, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para pengurus Badan Wakaf, Yayasan Pendidikan dan Sosial, Yayasan Pemeliharaan dan Pengembangan Wakaf, dan semua segenap para asatidz yang saya banggakan. Semua santri, santriwan, santriwati, baik yang MUT putra, MUT putri, maupun tahfidz, Madrasah Tahfidz Al-Quran Ummul Qura. Malam ini adalah malam terakhir, malam di-budina dalam mengadakan sepekan, saminggu, na'-kana' santrè sabellun maso' dâ' pangajhârân, dâ' pendidikan secara serius, èpabâdâ lomba, èpabâdâ perlombaan di segala apa yang ada di pondok, maupun perlombaan yang sekiranya bermanfaat pada santri yang dikemas dalam pekan perkenalan. Marè ka'dinto na'-kana' lagghu' ampon la molaè siap 100% menghadapi pendidikan bân pangajhârân sè bâdâ neng è Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti. Di-budina ka'dinto malem mangkèn mabâdâ sakadâr panggung gembira, bân jhughâ sè sangat penting, mabâdâ pidato soal kepondokpesantrenan Ummul Qura As-Suyuti. Parlo èkaonèngè jhâ' pondhuk ka'dinto bânnè mèlè'na bhâdhân kaulâ. Tana sè bâdâ ka'dinto ampon wakaf sadhâjâ. Èwakafaghi sareng Aba Kyai Haji Ahmad Sayuti Mukhtar, bâdâ wakaf dâri Pak Rusdi. Bân alhamdulillah jhughâ bânnya' wakaf-wakaf dâri orèng laèn. Sè anyar wakaf ka'dinto dâri almarhum Haji Imam, almarhum Muhammad Rija. Insyaallah, sebanyak 800 meter persegi diwakafkan, disedekahkan untuk perkembangan pondok pesantren sè ka'dimma Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti akan mengembangkan perjuangannya dalam pendidikan. Ghellâ' ampon ditayangkan sedikit banyak mengenai Institut Teknologi dan Bisnis Ummul Qura. Bâdâ jhughâ sakadârâ dâri Yusuf, alhamdulillah siap jhughâ, asareng tanana Ji Imam almarhum untuk dijariahkan ke pondok. Sadhâjâ sè ampon la aberri' sadhâka tana bân samacemma. Moghâ-moghâ ètarèma'a sareng Allah, bân moghâ-moghâ è dâlem kobhur èparènga bhunga, jembhâr, tèra', bân èraksa dâri sèksa kobhurân sareng sèksa naraka, maso' sowarghâ asareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. على هذه النية ونية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Para rabu sè sabbhân molja, dari awal kita sudah menyaksikan bersama apa yang ditayangkan dalam acara ini. Pertama kali testimoni. Testimoni ka'dinto bhâsa mangkènan, para rabu. Artèna maksoddhâ kebenaran fakta dari alumni-alumni Pondok Pesantren Ummul Qura. Sabâgiyân ghellâ' sè sebbhut bâdâ awwalla ka'dissa' dari Palembang, namanya Ferry, Ferry Abdul Aziz. Pas bâdâ Fauzan rèng Badung, teppan bâdâ è Messer mangkèn. Bânnya'-bânnya' sebbhut, di antara juga Hasan Ki Hasibin, ka'dissa' sampè' kellas 4 ka'dinto, kèng namong nilai pendidikan Ummul Qura betul-betul lengket pada jiwanya, sehingga dia itu mendirikan pondok pesantren di Tangerang. Sering berkomunikasi dengan kaulâ. Bânnya'-bânnya' polè, alhamdulillahirabbil alamin. Terutama nyo'on du'a, ana' bhâdhân kaulâ dhibi', Ahmad Fauzan ka'dinto, Ummul Qura. Moghâ-moghâ ongghu-ongghu berkat. Amin ya rabbal alamin. Mangkèn molaè toron ka masyarakat, moghâ-moghâ ta' loppa dâ' pondhuk. Tako' mè' asyik kalabân masyarakat, pas èlang ka pondhuk, na'udzubillahi min dzalik. Ana' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sè aniyat bhâdhân kaulâ karè èwakafagina ka pondhuk. Fauzan, terros Muhammad Rasyid, mangkèn teppa'an ghi' S2 neng Al-Ahqaf, Yaman, Hadramaut. Sadhâjâ kabbhi untuk perjuangan pondhuk. Dhâddhi, pondhuk ka'dinto milik bersama, wakaf. Bhâdhân kaulâ sakadâr ajhâlannaghi amanat. Nèka parlo ècatet. Dhân kaulâ haddam. Bânnè pan-panapan untuk ngajuwângngaghi aghâma melalui pendidikan. Bân dhân kaulâ ta' mènta pan-panapan, namong mènta dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "In ajriya illa 'alallah." Tadâ' opana sèngko' angèng attas Allah. Èpènta'è paghi' bi' ghângghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini terbukti sudah. Selama bhâdhân kaulâ molaè taon 1983 sampè' samangkèn bân saterrossa sampè' matè. Ya, seperti ini kerjaan saya. Lillahi ta'ala. Untuk abentuk pottra-pottra panjhennengngan, pottra-pottra ommat, adâ' laèn. Ta' mènta bhâjârân. "In ajriya illa 'alallah," dhâbuna Allah. Tadâ' ajriya, opana sèngko', illa angèng, 'alallah, kawâjibhânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak kèra-pèkkèran panjhennengngan. Insyaallah odi' bhâdhân kaulâ. Insyaallah na' poto bhâdhân kaulâ odi'. Sè pentèng lembaga ka'dinto pèkkèrè. Alhamdulillah, molaè taon 83 sampè' 2021. Ka'dinto ajhâlân, berkembang, dan insyaallah kita nyo'on terus berkembang. Bhâdhân kaulâ ka'dinto asalla sobung pan-ponapan, para rabu. Ghi' bâdâ bungkona Pa' Rusdi, bungkona Hatib. Nèka sareng Aba pas èpakalowar. Sènga' jhâ' bâdâ orèng andi' pangaterro maso'a polè ka pondhuk. Sè bâdâ la èpakalowar ghi' bâdâ maso'a polè. Biarkan tanah di sini ini untuk perkembangan pondok dalam memperjuangkan pendidikan agar umat berikutnya tidak dijajah oleh orang lain. Mon ta' èbèrri' èlmo, ta' bisa. Kabbhi dâ' macan èlmo, para rabu. Maka bhâdhân kaulâ maso' ka ka'dinto ampon la nyodorè nyama pondhughâ ka Aba, ghi' abhâkalan, para rabu. Nyamana Aba Ummul Qura As-Suyuti. Polana Ummul Qura ka'dinto alma mater bhâdhân kaulâ nalèkana è Mekka. As-Suyuti, polana panjhennengngan sè arabât, sè manapa, nempati ka'dinto. Dâ'-adâ'ân. Kasokan sampè' mangkèn, alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, sekali lagi, saya di sini adalah sebatas khaddam, penanggung jawab, biar tempat ini terus berkembang dan berkembang. Bân mabâdâ pondok pesantren ka'dinto bânnè asal-asalan, bhunten. Kurikulum waktu itu sudah saya buat. Sampè' mangkèn ta' èbâ-obâ. Dina'-kana' sè tamat, sè tamat itu kurikulum semenjak awal. Disiplin, tata tertib semenjak awal. Mungkin ada penyempurnaan. Sampè' mangkèn ta' èbâ-obâ. Jadi, anak-anak, kita membuat disiplin itu biar ada peraturan. Kalau nggak ada peraturan, akan hancur. Ngala' sakarra dhibi' na'-kana', sèttong ka bârâ', sèttong ka tèmor, ancor. Maka mabâdâ disiplin, tata tertib. Sadhâjâna disiplin tetap mengambil dari ajaran Al-Quran dan hadis. Nggak ke mana-mana. Dan insya Allah barokah. Karena kita memang semata-mata karena Allah. Dan kaulâ tahaddus bin ni'mah, moghâ-moghâ ta' dhika sombongan. Nèka ca'na Utsman. Oh, bânnè, Hasan mungkin, Fadilah Hasan bâdâ è ka'dinto. Fadilah Hasan, ca'èpon èdhâbuwi sareng Aba. Bânnè kèng karana sombong èngghi, malè onèng. Bân Fadil Hasan ngoca' ka dân kaulâ, "Dinga', Cong," ca'èpon adhâbuna Aba ka Abdul Hasan bâdâ mangkèn buktè hidup. "Dinga' bân jhâ' ngal-bângal. Laèn rowa èkhlas tèngghi." Ènèka para rabu dhâbu. Maka è ka'dinto èdidik pertama kali kaikhlasan. Buktèna pola marasa na'-kana'. Èsoro dhâddhi pengurus, ta' èbâjâr, ghi' ègiri-giri, neng-neng èkhlas. Ghuru la ngajhâr è ka'dinto, sala bi' dân kaulâ ègiri-giri, neng-neng karana èkhlas. Jadi, pondhuk ka'dinto semuanya terisi dengan keikhlasan. Mottonya pertama kali Ikhlas. Kenapa? Pertanyaan pertama kali, berakhlak mulia. Itu adalah tujuan Rasulullah diutus ke dunia. "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Jiwanya keikhlasan. Lima prinsip dasar pendidikannya keikhlasan. Semuanya harus, siapa pun di pondok ini, kalau sudah diam di pondok ini, yang santrinya, yang kiainya, yang ustadznya, yang bu' dâpora, sè tokangnga, harus pertama kali berangkat dari keikhlasan. Alhamdulillah, terus karena keikhlasan akan tumbuh. Ini, jadi, bhâdhân kaulâ ta' li-bânnèyan, bhunten. Aghâbây pondhuk ka'dinto molaè awal ampon la bâdâ rencana utuh kurikulum, baik itu juga mengenai disiplinnya. Mangkèn ghi' ta' sabârâmpana, bhunten. Tapi kita sadar, memang kita harus laksanakan sesemampu mungkin. Karena apa? Karena yang kita buat kurikulum itu adalah lebih, cita-citanya lebih tinggi dari ini. Hanya nunggu tenaga-tenaga pengajarnya. Mangkèn sè bâdâ ghi' tenaga pengajarnya, ghi' tamatan ka'dinto sadhâjâ, ta' sampè' pengalaman kalowar. Sè pengalaman kalowar ghi' ta' dâteng. Palèng ghun Fauzan sè dâteng. Fauzan pon rèpot bi' masyarakat. Silahkan. Amanfaat polana. Tapè saompamana mon pondhuk bhâkal ancora, tinggalkan masyarakat, kembali ke pondok secara utuh. Imamuddin, nèka S3 è Malaysia, ghi' ta' dâteng. Terros Muhammad Rashid Alen Fauzan, ghi' ta' dâteng. Saongghuna bâdâ jhughâ sè ampon la asajjhâ untuk meneruskan di pondok, tapi dengan keluar, terus di luar bergaul dengan orang-orang banyak, akhirnya tidak sampai ke pondok lagi, ya silahkan, asal manfaat. Dan kaulâ bhunten ta' alaknat, ta' èsto, bhunten. Penting manfaat bân è luar, silahkan. Bâdâ polana sè èbiayaè bi' pondhuk, molaè ghi' santrè kellas 3, 4, 5, 6, pas lanjuttaghi, pas temmo asyik è luar, terros temmo ta' abâli ka pondhuk, silahkan, nggak apa-apa, asal manfaat, biar nanti dengan pondok tetap ada hubungan. Biar pondok terus diisi dengan orang-orang yang di luar, yang mana mereka itu juga termasuk kader-kader pondok. Saka'dinto para rabu. Dhâddhi, inilah pondok pesantren. Dan terus, isinya apa isinya? Ya, sesuai kurikulum ghellâ' ampon. La èbuktèyaghi. Adâ' laèn. Kèng bhâdhân kaulâ dalam mengadakan apa napa pengajaran, pendidikan, ka'dinto bâdâ ampon la rambu-rambunya. Napa rambu-rambuna? Bagaimanapun tojjhuna, meskipun seluas apapun tojjhuna, harus berakhlak mulia. Itu perlu dipegang teguh-teguh. Setinggi apapun jabatanmu, seluas apapun ilmumu, tetap harus berakhlak mulia. Dhâddhi presiden dhâggi', amin. Dhâddhi santrè Ummul Qura, tetap harus berjiwa akhlak mulia sebagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' èpangghi jhâ' dâ' remma, Allah yang akan menghendaki nanti. Jiwanya harus keikhlasan. Ada panca jiwa. Panca nèka lèma', para rabu. Jadi, kita mempunyai cita-cita, jiwa kita selama di pondok itu harus lima ini mencerminkan. Di antaranya keikhlasan. Bâdâ polè kesederhanaan. Loh, sederhana, Kèyaè, jâ'. Sederhana, Pak Abu. Sampè' dân kaulâ pernah mator dâ' Kèyaè Pondok Modern Gontor, almarhum Kè Syukri, mator dân kaulâ. Sè koca' sederhana bânnè compang-camping, Pak. Yang koca' sederhana, semahal apapun, kalau itu dibutuhkan, itu sederhana. Selama dibutuhkan dan tidak berlebihan, itu sederhana. Dhâddhi, mon ghi' dhimèn ngangghuy onta, pas mangkèn ngangghuy Innova, itu ta' sabârâmpana, itu sangat sederhana. Ma' ta' ngangghuy onta, Kèyaè, ma' ta' ngangghuy jhârân, Kèyaè. Ya, jhâmanna laèn. Dibutuhkan seperti itu sudah. Bilâ sè dâpa' mon ka Sorbhâjâ bâdâ apa, bâdâ palap-palapan. Ta' sederhana, kolot, tertinggal mon ghi' ngangghuy onta. Ngangghuy ponapa, Kèyaè? Iyâ, ngangghuy mobil. Sampè' dân kaulâ mator dâ' Gontor. Gontor nèka, Pak Abu, andi' cabang bâdâ neng Aceh, è Sumatera Selatan, è Sulawesi, è Jhâbâ ka'anto, Jhâbâ Tèmor, Jhâbâ Tengnga pon bâdâ. Sampè' dân kaulâ mator, Pondok Modern Gontor ngangghuy helikopter itu sederhana. Mengapa? Kan dibutuhkan. Itulah kesederhanaan. Dibutuhkan dan nggak berlebih-lebihan. Kalau nggak dibutuhkan berlebih-lebihan, israf, nggak sederhana. Itu di antaranya. Dan ada lagi lima. Yang jelas, yang terpenting, lima prinsip dasar pendidikan di pondok pesantren. Ghellâ' èsebbhuttaghi lima ka'dinto disingkat menjadi irthi. Irthi kan ca' Arab, Pak Abu. Irthi mon ca' Madhurâna, bârisanna sèngko'. Bârisanna sèngko'. Nèka irthi. Irthi kan irthun. Irthun nèka ca' Arab. Bârisan, harta warisan. Iyâ, iyâ, mutakallim, harta warisan saya. Ca' Madhurâna, arè bârisanna sèngko'. Apa irthi itu? Satu, I, ikhlas. Harus ikhlas siapapun. Dhâddhi, wali santri harus ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè karena ponapan. Sè dhân kaulâ jhughân, ru-ghuru semuanya harus ikhlas. Santri juga harus ikhlas. Yâ, dhân kaulâ maklumè, santri ghi' omor 12, 13, dhâng-kadhâng soro ka bârâ' ka tèmor. Maklum dhân kaulâ pon. Ta' langkong ghi' tako' bi' sala, biyasa. Cè' ta' langkong, ta' langkongan. Memang itu kerjaan saya, harus sabar meladhinè ana' sè omor 12, 13, 14. Oh, mon nakal apa, Bu? Kèng ta' èkabâlâ ka rèng towana. Wuh, coba mon molaè na'-kana'. Karè pagi. Ka'dimma sabellunna mondhuk, bân samarèna mondhuk. Samarèna mondhuk, ghi' bâdâ bhâi nakalla. Itulah manusia yang umur segitu. Iyâ, ma' polè ana' orèng, ana' dhân kaulâ, begitu juga. Itulah ciptaan Allah. Memang begitu manusia itu kalau masih umur-umur sekian. Dhâddhi ta' ambu minta maaf, ampon ta' mabi. Jhâ' basa-basi, ya. La massra'aghi, ya, ikhlas, ya. Alhamdulillah, berhasil. Kèng ghun bân kaulâ, bhâdhân kaulâ ghi' nangès ka Pangèran. Kabânnya'an ghi' bânnya' sè ta' pernah, Bang Abu. Èngghi, rèng awal maso' 30, war kalowar 10. Ka'dimma 20 orèng, yâ, pon dhân kaulâ. Èlang è jhâlân. Ka'dinto sè dhâddhi anu dhân kaulâ. Dan di mana saja itu. Enga' Gontor, mangkèn sè maso' lebih dari 5.000. War-keluar kelas 6 palèng la 1.000, 1.500. Mana yang 4.000-nya? Hilang di jalan. Kita maklumi, begitulah memang kata Allah. "Aktsaruhum kafirun, aktsaruhum la yu'minun." Kan palèng bânnya'na è dhunnya ka'dinto kafir. Palèng sakonè' sè asokkor. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sakonè' ongghu dhi kabulâ sèngko' sè asokkor. Kita paham itu sudah. Kita harus sabar. Maka nomor sèttong, prinsip pendidikan ka'dinto kodhu ikhlas. Rèng seppo, lu-ghuru kabbhi, kèyaè, na'-kana' paèhlas, bânnè semata-mata karena apa? Karena Allah, biar nanti Allah yang mengatur kalau kita sudah mendapat ilmu. Jhâ' ta-tèta Allah, nyo'on ta' ponapa, kèng kaikhlasan semata-mata lillahi ta'ala, itu adalah modal yang utama dan nggak bisa diutek-utek lagi. Nomor dua, harus rajin. Na'-kana', mon ta' rajin, yâ kadhimma'a, kana'. Rèng kodhu nyarè èlmo. Mon nyarè èlmo rèng dhimèn berkilo-kilometer, beribu-ribu kilometer. Nah, Imam Syafi'i Dâri Baghdad ka Kahiroh. Duh, masya Allah. Orèng-orèng dhimèn, auliya-auliya kita sè bâdâ è Indonesia, mangennyam dâ' Mekka. Kè Syaikhona Khalil, Kè Hasyim Asy'ari, semuanya. Bânnè ghun pas neng-enneng ko'-roko'an dhâddhi orèng alim. Tidak mungkin. Bisa 1001 kèng malakar èpèlè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus rajin. Mulai besok harus rajin, harus giat, dan jangan lupa semata-mata karena Allah. Nèka R, R-nya, irthi, T, S, T-nya, tawakal kepada Allah. Maka dâri ma' bhâi kita nyarè èlmo, la pakowadhi, la parajinè, tapè pagghun ghi' yang menentukan, iya apa tidak, hanya Allah. Pasrahkanlah kepada Allah. Ghi' pola maso' ka Ummul Qura bhâkal sè ka'antowa. Belum tentu. Tapi harus rajin, pasrahkan pada Allah, Allah lah yang mengatur. Bukan kita. Apa artinya saya, saya? Jangan merasa karena yang hanya yang maha. Yang mengurus kita yang maha, bukan kita, bukan saya, bukan kamu, bukan si dia. Dhâddhi, pasra'aghi ka Allah, nyo'on ka Allah. Maka dhâbuna Allah, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu." Sapa-sapa sè pasra ka Engko', Engko' sè macokobhâ. Iyâ, mon ta' pasra, ta' etis. Wal bânnè-bânnè abâ' sè abentuk saka'anto. Sè abentuk saka'anto namong Allah. Pasra ka Allah. Alako panjhennengngan ka bârâ' ka tèmor, pas ta' pasra ka Allah, ta' etis, korang sopan, sè makaya, sè mamèskèn, sè maontong, sè marogi, namong Allah. Sè moko' maboko', saya, saya, kemana saya? Allah, pasra'aghi ka Allah, silahkan rajin, tapi bagaimanapun harus pasrah di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer empa', kodhu sabbhâr. Orèng mon la èhlas, orèng mon la rajin, orèng la pasra, pagghun ghi' èojhi bi' Allah. Kodhu pasabbhâr. Laghi' pas ta' èojhi, pagghun èojhi. Bhâdhân kaulâ ka'dinto bânnya' ojhiyân. Sè patabra'anna, sè panèka'a, sè panèka'a. Masya Allah, bânnya' ojhiyân. Kodhu pasabbhâr. Maka parèntana Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin." He, orèng-orèng sè andi' iman. Insyaallah kabbhi iman nèka. Ista'inu, minta tolong bân sabbhâr. Sènga' jhâ' tang-mentang. Dhâbuna Allah, èpakaadâ' sabbhâr. Sabbhâr ta' adâ' Allah, sabbhâr narèma bâlâi cobâ'ân dhâri Allah. Sènga' jhâ' tang-mentang. Pon la ikhlas, pon la tahajjud, pon la rajin ibadah, pon la pasra ka Pangèran. Pastè ghi' èojhi bi' Allah. "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Nèka dhâbuna Allah, "Pastè Sèngko' ongghu-ongghu," nèka dhâbuna Allah. "ولنبلونكم." Lam, lam taukid, nun, nun taukid. Pastè Sèngko' ongghu-ongghu ngojhi bâ'na. Bisyai'in, kalabân sakalumit. Khauf, tako', kobâtèr, dâ' remma, pastè ghânèka. Ju', lapar, bâri' andi' pèssè, makè tong ta' andi' pèssè. Otabâ andi' pèssè, kèng cobâ bânnya'. Ragu, kamangmangan, kakobâtèran, katako'an, pastè èojhi bi' Allah. Wa naqsin, bân kakorangan dhâri harta, kadhâng temmonya otang tadâ', bâdâ sakanto. Otabâ anfus, eppa'na matè, eppa'na sèdhâ, ummina sèdhâ, tarètan sèdhâ, ana'na sèdhâ, pastè, pastè, pastè. Watsamarat, wa'-buwâ'ân, kakanan, bherrâs, temmo-temmo tadâ', temmo bâdâ, pastè. Maka dhâbuna Allah, "Wa basysyiris sabirin." Bân bherri' bhunga Muhammad orèng-orèng sè sabbhâr. Maka ca'èpon dhâbuna Allah, "He, orèng-orèng sè andi' iman, ista'inu bis sabri." Ayo bân mènta tolong, ngandellaghi kasabbhârân. Was shalah, bân solat. Solat èsebbhut, èngghi pon solat nèka pon bân arè èlang-olang. Solat èsebbhut ma' ta' powasa. Polana solat lang-olang èsebbhut bi' Pangèran. "Innallaha ma'as sabirin." Mon pon sakalè ca'èpon dhâbuna Allah, saongghuna Allah abhâreng orèng sè sabbhâr. Ètolong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, anak-anak, jadi meskipun sudah ikhlas, sudah rajin, sudah tawakal, harus sabar. Karena bagaimanapun pasti di tengah-tengah jalan ada rintangan, ada ujian. Itu semuanya dari Allah. Dan kalau sudah sabar, dibantu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, kapan la empa' ini dikuasai, harus istiqomah sampai matè. Bânnè ghunana kènè pondhuk sè bhâghus. Kalowar dâri pondhuk lebbi bhâghus, para'-para' matèya lebbi bhâghus. Itulah istiqomah. I yang terakhir. Jadi, irthi, IRTSI. Yang terakhir itu istiqomah. Mon la istiqomah, dhâbuna Allah, "Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Mon rèng istiqomah, para rabu, dhâggi' mon para' matè, ya, mon kapan matè. Kapan matè, toron malaèkat. "Tatanazzalul malaikah." Ca'èpon dhâbuna malaèkat, "Jhâ' tako', jhâ' tako' bâ'na kalowarghâna sè èdhinggallaghi, jhâ' tako'." Nèka dhâbuna malaèkat. Èrèbing bân malaèkat bân sè istiqomah nalèkana matè, "Dhingghâ jhâ' tako', engko' sè ajâgâ." Dhâbuna malaèkat. "Wa la tahzanu," bân jhâ' sossa. Mè' polana dhiyâ, jhâ' sossa, jhâ' ngakè apa. "Wa absyiru," bân bhunga bân kalabân sowarghâ sè bâ'na èjhânjhi'i. Nèka para rabu orèng istiqomah. Maka lima prinsip dasar kita harus kita laksanakan oleh santri, oleh kiai, oleh ustadz, pun bisa juga sareng wali santri. Karena itu adalah ajaran agama. Maka pondhuk dengan ini, dengan Irthi yang merupakan barisanna sèngko', silakan lanjutkan. Di mana pun kamu berada selama ada di dunia, insya Allah akan selamat. Minimal kita adidik santri nèka, setiap kita mengadakan tasyakuran kelas enam, minimal, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Sehingga jhâ' sampè' maso' ka naraka. Abâ'na bân kalowarghâna. Nèka minimal, minimal. Na'udzubillah, mon pas arassa'aghi maso' ka naraka. Na'udzubillahi min dzalik. Ta' ambu sajjhâm, samennit. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi, itu yang kita pesankan kepada santri, mon tammaddhâ, sènga', Cong, minimal bâ'na, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ka'dinto pondhuk pesantren, para rabu. Mangkèn, samarèna ka'dinto, insyaallah kita bakal mau mendirikan institut teknologi. Ampon la ollè rekomendasi dâri Sorbhâjâ. Ampon kita ajukan ke pusat, kèng ghi' bâdâ kakorangan mengenai dosen. Dosenna harus S2. Dosen harus S2. Pas sesuai kalabân program studinya. Program studi sè bâdâ bhâkal dâteng èngghi ka'dinto ilmu informatik, ilmu komputer atau informatika, nomor dua sistem informasi, nomor tello' mengenai bisnis digital. Masa ka'dinto, Kèyaè? Iyâ polana dhâng kaulâ ngabâs kabâdâ'ân la katon èkobâsa'an ommat Islam nèka. Dan sè ghellâ' ditayangkan, ulama-ulama dulu dahulunya asorbanan pènter kimia, asorbanan pènter kedokteran. Mangkèn bânnè sè pènter pas ghu'-maghâghâ' aodhângan bânnè. Tetap kita pegang ulama. Sèttong. Nomor dua, dhâng kaulâ enga' dhâbuna Allah, ma' pas kita ongghu-ongghu semangat mabâdâ'â Institut Teknologi dan Bisnis. Pon dhâbuna Allah, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar." Nèka dhâbuna Allah. Dhâddhi, ca'èpon dhâbuna Allah, "Neng ciptaan ko' langngè'-langngè' bân bhumè rèya, bân parghântèyan malam bân sèyang, jârèya tandhâ, tandhâ kaagunganna Engko' bagi orèng sè andi' akal, sè mèkkèr." Orèng sè mèkkèr dâ' remma, orèng sè adzikir, baik itu manjheng, enga' ka Allah. Enga' ka Allah bânnè lisan, bânnè Allah, la ilaha, bânnè, enga' kalabân segala anggota badannya. Ta' wajib kalabân lisan, enga' ka Allah. Toju', enga' ka Allah. Manjheng enga' ka Allah, ca'èpon dhâbuna Allah. Toju' enga' ka Allah, ca'èpon dhâbuna Allah. Pas dung-tèdungan enga' kalabân Allah. Berarti semua waktunya ingat kepada Allah. Dan dia memikirkan ciptaan langit dan bumi sampai ngoca', "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Adhu, Pangèran, ajunan Towan nyèpta'aghi ka'dinto sia-sia, ya Allah. Adhu. Orèng sè akadhi ponapa? Orèng sè bânnya' enga' ka Allah, pas mèkkèrè ciptaan Allah, termasuk teknologi nèka, para rabu. Dhâddhi, teknologi ka'dinto bânnè teknologi lowar, bhunten. Kombinasi antara ingat kepada Allah, pesantren, dengan ciptaan-ciptaan Allah yang terbanyak ditemui oleh umat manusia selain umat Islam. Maka dhâddhi, mon pon kombinasi antara enga' ka Allah bân mèkkèraghi ciptaan Allah, endingnya, napa ending nèka? Di-budina ngoca' na' ghellâ', "Rabbana," napa? "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzaban nar." Adhu, Pangèran, ajunan Towan nyèpta'aghi ka'dinto sia-sia, Pangèran. Maha Soccè ajunan Pangèran. Laksa'aghi abdhi dhâlem dhâri sèksa naraka. Nèka dhâbuna. Endingnya begitu, tujuan kita, insya Allah, akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, para rabu, nèka pon la lebih setengah jam. Bânnya' saongghuna ngèrèng patang ikhlas èngghi. Nèka pon la terbukti ghellâ' la testimoni. Testimoni ponapa? Bukti nyata, pembenaran. Jhâ' Ummul Qura ka'dinto saè. Tapè perlu dicatat, ta' sabârâmpana bhunten Ummul Qura ghi' ètèmbhâng apa yang kita inginkan dari semula. Ta' sabârâmpana, para rabu. Ta' satengngana bhunten ghi' nèka. Ma' saka'dinto kèyaè, polana ghi' bânnya' tenaga pengajarnya ta' sesuai, belum berkompeten dalam masalah kurikulum yang kita ajari. Jauh ghi', tapi apa boleh buat, apa adanya kita kerjakan. Moga-moga tahun datang, tahun datang terus akan terus berkembang, baik dunianya, terutama nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Moga-moga saka'dinto bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sakadâr pon bâkto bânnya' atau untuk bâkto santrè. Jadi, biar penampilan untuk membiasakan santri, biar bisa mempunyai amanah, bisa tampil dengan penuh keyakinan dan semata-mata ingin wadah sebagai penyebaran agama. Jadi, ketika ka'dinto para rabu, mènè jâ'-ghâjâ'ân, dhimèn, sronin, bi' Wali Songo, èghâbây alat untuk penyebaran agama. Nèka jâ'-ghâjâ'ân na'-kana'. Nèka biyan bârâmpa can, 21 juta ghellâ' can, kita minta na'-kana'. 21 juta kan sadhâjâ kan. Sè bâk larang video napa can ghellâ'. 6 juta. Itulah anak-anak kita. Bân ka'dinto Panitia bhâkal aobâ bân taon. Kapan kellas ennem dhâddhi panitia. Sè kellas lèma' mangkèn, taon dâteng kellas ennem dhâddhi panitia. Kellas ennem mangkèn bhâkal kalowar. Begitu terus. Dhâddhi tapotan panjhennengngan sapèra ka'dinto bhâkal dhâddhi akadhi ka'dinto panitia tor sampè' tamat. Mon ta' tamat, ya ghun karè dhing-ngèdhingngaghi, namong. Moghâ-moghâ tamat, amin. Ma'lè bento'na ma'lè utuh. Mon ghi' ta' tamat, bento'na ghumbing kalowar. Ya ta' onèng dhâng kaulâ, Pak. Pak utuh ghâllu. Jhâ' bâdâ bi' ghumbingnga. Ha, papolè ca'na ghellâ' kon ongghu-ongghu belajar. Insyaallah. Testimoni ghellâ' la pon bâdâ. Bâdâ para rabu. Tabu èkabâlâ la maca dhibi', maos dhibi', jhâ' bâdâ remma. Saka'dinto nyo'on maaf, èngghi. Nyo'on maaf, manabi bâdâ kakorang-kakorangan, dan inilah memang anak kita dan sesuai dengan kemampuannya, dan itu semuanya memang takaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sebatas hanya berikhtiar mendidik potra panjhennengngan. Kurikulum jelas ampon. Disiplin la jelas. Moghâ na'-ana' kowat, sabbhâr, moghâ-moghâ pas bisa tamat kalabân bentuk utuh. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto, nyo'on maaf, polana ghi' bânnya' ka'dinto acara selanjutnya, pentas-pentas bân samacemma. Wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, tibalah pada penghujung acara, yang mana acara pada malam hari ini akan diparipurnai dengan pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Yang Mulia Kiai Haji Zainul Arifin Suyuti. Kepada beliau kami haturkan. Sabellunna adu'a, Fatihah dhimèn kaangghuy na'-kana' sè bâdâ, sè ri'-buru maso' sareng sè ampon bâdâ è dâlem, malar mandhâr sadhâjâna èparèngana èlmo sè manfaat, sè èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah. Bân na'-kana' sè sakè' malar mandhâr dhuli sehat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanika. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina, assalamu alaina, assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al auladana wa talamidana fi ma'hadi hadha Ummul Qura minal ulama'il 'amilin, mu'allimin, mudarrisin, auliya 'arifin, aghniya syakirin, sulaha matbu'in, su'ada mukramin, marzukin nasihin faikin, muhtaramin, aqwiya fil ilmi wal ibadah, hasanil akhlaq wal af'al wal ahwal was sirah was sarirah, katsiril amlak wal amwal wal manafi' wal khairat wal a'wan wal ansar wal aqwamil muntasibina muntafi'ina 'alid darajati wal martabati fid dini wad dunya wal akhirah, mutasarrifina bil haqqi bi idznika zahiran wa batinan ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna wa iyyahum lil muttaqina imama, lil muttaqina imama, lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa atinal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Ilahana wa ya Ilaha kulli syai'in ilaha wahid. La ilaha illa anta. I'ti hajatina, i'ti hajatina, i'ti hajatina. Wastajib du'ana. Bihurmatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.